愛してるぜという言葉が東京ドームに響いた時、声が少し詰まっていた。松本潤が最後にメンバーに向けて言った言葉がそれだった。2026年5月31日、3時間33曲を終えた後の挨拶。ファンへの感謝を語り、スタッフへの感謝を語り、それから4人のメンバーを見て言った。あなたたちは最高です。この5人だったからずっとやってこれたし、数々の困難を乗り越えられたと思うし、素敵な景色を見られたんだと思います。愛してるぜと、そしてこう続けた。これから今までとは形が変わるとは思うけど、またバカみたいに集まって飯食っていろんな話したいなと思ってるんで、これからもよろしくどうぞと。ライブの前日、彼は自身のインスタグラムに一世一代の大勝負を楽しみたいと書いていた。そのツアー全公演の演出を担当してきたのが松本潤だった。制御型ペンライトを使った演出はファンの間でも長く知られていて、今回のラストステージでも光の波、波紋が広がるような視覚効果が会場を包んだ。演者でありながら、同時に全体の設計者でもある。その2つを同時に背負ってきた。ね、それがどれだけの重さだったか、なんとなく想像できる気がして、挨拶の中でこんな言葉もあった。1999年から26年半、短くはないよね。一人の生まれた子供が普通に成人するし。それだけの時間をこの4人とスタッフと、そして皆さんと一緒に過ごすことができて、本当に幸せな時間でしたと。2020年の休止の時、コロナ禍でファンに直接ありがとうが言えなかった。その後、5年が経ち、2025年5月に活動再開し、このラストツアーが実現した。松本が挨拶で言ったのは、ちょっと時間かかっちゃいましたが、実現しました。待っててくれてありがとうという言葉だった。ラストの曲は新曲5。5人で走り抜けた最後の3分間。そしてステージを去っていく5人を満員の東京ドームが見送った。Matsumoto Jun is known for many things inside Arashi's 26-year story, but the role that rarely gets discussed in full is the one he cried behind the scenes, the person who designed that the audience experience in that room. Every live concert in the final tour was staged under his direction. He was responsible for the controlled penlight system that turned 50,000 audience members into a signal visual instrument. The waves of color, the ripple effect, the statuized light that made the crowd itself part of the performance. He had been building that craft occurs year on, and the final night he used it one last time for a show. He was also performing in that specific combination. Performer and architect simultaneously is what makes his role unusual. Most artists who direct concert step back from performing or hand off the creative work to a team. Matsumoto did both on stage and off across 15 consecutive shows. For what he had publicly called on his Instagram the day before the final, a one in a lifetime gamble. He wanted to enjoy this speech he gave at the end, and I want to stay with it because it was specific. It was the method in a way. That last line in the one that landed differently from the rest. It was not a farewell, it was an announcement that the connection would continue, not in front of cameras or in stadium, but at a table somewhere in the ordinary register of people who have known each other too long to perform for one another. He was telling the four members something they already knew, but saying it publicly on the way out so it would be heard. The final song was 5, a new track release for this tour, a group that spent 26 years
building and achieve of songs choose to end the night with something brand new. That is not a nostalgic choice, it is a choice about what the ending is for. Matos Moto John walked into this tour having designed every element of it. He could have hidden behind let's get together and eat. That's a very clean ending for a very long story and it sounds like something he meant.